Emva kokubuya ekhefini, iqela leMajor Chiefs eZwide lifike ibala lalo lokuzilolonga ligcwele yinkukuma. Umqeqeshi weqela uNkuleko Mayinje nongowakule lokishi uthi oku kubanyanzele baqokelele imali yokulicoca bekwancediswa yinkampani iKipu Networks. Umayinje uthi nangona enye yenjongo zeli qela ukukhwebula ulutsha lwaseZwide kwizenzo ezigwenxa, abahlali abancedisani nabo. Challenges esizifumanayo apha as iClub yokuhlala, it's like we're from i-island, asingoba lapha. If uyalibona elibala linjani, ndikhule nami ndidlala kwelibala, zange yenzeka lento yenzeka apha. One, we are having amaphara here ahlala apha Chai, then ndiba ngulo mntu urongo usoloko exothana nabo because ezintwana ezincinci zidlalayo apha ziyayibona into yenzekayo, so we don't want into yokubana ezintwana ziphume ebholeni ziyoba ngamaphara zichaye. Now the community doesn't support the club at all, doesn't support the club. You won't even see umntu we-community esiza ezophosipole eyi-1 esithi abantwana mabadlale. Recently abahlali baqha inkunkuma, balahla inkunkuma apha. Just yesterday besiklina elibala, inkunkuma iphakathi ebaleni, and ke ngoku there are risks with inkunkuma. Abantwana bayatraina, izilungs ziyavuleka, and then there are high risks endobana bafumana i-TB and zonke ezizifo. Umncedisi kweli qela ukhululekani Dose uthi lo mfo kaMayinje udlala indima enkulu ekuphuhliseni ekuhlaleni. It can be measured, you see, because Major Chiefs, I can say that he's playing different roles. For example, as a coach, as secretary, everything, you see. For example, when it comes to organization, to look his sponsors, he looks for his sponsors for Major Chiefs. When it comes to training, he trains our Major Chiefs under 13, under 15, second team, and the first team. You see, so he's everything, and then he's developing as boys. If you check, abanye bantu they will check it on the side of soccer. You see, because not all of these boys will get to be professional. Abanye they will need to be shaped to become a professional on other fields. You see, and also to have a discipline. So I can say that is also a parent. You see, because boys. And njengoba ke zikhula ke nasesikolweni ukahlale nazo when it comes ba zine homeworks, and also kusize results zazo esikolweni ajonge results, you see, akwenze sure ba ziyapasa esikolweni. Umayinje uthi bawathathile amanyathelo okudibana kunye noceba walengingqi ukuba isonjululo lengxaki yokungcoliswa kwelibala. With uCouncillor, it's been years, and when I go to him, he will promise Londo, I promise but and I don't want to lie, I'm not getting any joy, we are not getting any help. I'm alone up a clubbing with players, so whatever not that I want to achieve okanye ndifuna yenzeke izawumela mna funeke yenziwe ndim. So I do go to community members, abo Pratopla, and people who were with the club way back in the Sadlala nam. It's like they lost hope. Umqeqeshi okwanguye nomphathi weMajor Chiefs uNkuleko Mayinje uyacela ukuba abahlali babangayilahli inkukuma kwindawo ethi abantwana abakhulayo bazilolonge kuyo. Eli qela nelidlala kwizinga le-Regional League lithi lijonge ukwenyukela kwizinga eliphezulu kulo nyaka. Apho sijonge khona ngoku sijonge ipromotion. As much as we want the club to be promoted, also we want to develop players. There are 2 players that are Andilali trying to lose them. I want them to go. Tifuna bahambe teamini. They are the unders, zethu, as you know, regional league you are playing with under 21s. They are co-players, the team, but I'm looking at ekuzambiseni. One of them is the center back, our captain Umlambo, and one of them is Upaulo, our playmaker.
I'm looking at different teams or clubs ezingaphezulu that can take these boys. iMajor Chiefs iza kuqubisana neOld Grey kwibala iOld Grey Fields eGqeberha ngentsimbi yesithathu ngoMgqibelo. Kwiindaba ze-MPK TV, Lingelethu Gcwabe, eGqeberha.